Horas ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Ada orang so tapuka par minggota, tapasonang marohata, jala martangi yang nahohom mahita diinganat tabi. Amin. Mari dia mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, martua ma akan nama uas male mida hati goran, ay pabosurod donasida. Martua ma akan na ias toddi, ay idaon nasida do debata. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, hupangi dohami tuho, saileho matuhami toddini hasit tongan dohot dame, asa takas huboto hami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared de mahita.
pangihoma nagabe patik dihita di parminggota sadarion sian poda opat ayat 10 sahatro di ayat 14. Marsitiopan tu pangajaran maho unang parsitadingi sai tiop mai ai ido hanguluammu unang paihut dalan niaka parjahat jala unang mardalani ho di dalan ni parjahat atong rak magidogogo mahika tuadopan ni debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho baratu patik mi amen. Maredde mahita. Tatopoti madusata nagudangi tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo nasohatu dosan, si topa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan nahu ulahami marhite sian pangalau sion nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakkatayon nami nasoture, ro di panguluyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alaina tarsol-sol bagi dohami nuayeng alani i, asima roham di hami ale de batanami. Pardenggan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di porbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda. Na pinar bagam di akan naporsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Molo tung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredde mahita.
Tabegema hatani debata turpuk epistel di hari mingguon sian parjamita 2 ayat 10 sahatro di ayat 22 tajahama margati sorin. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulaon akana huhangaluton di hasianganon ala ikon tadi konok kudoi di jolma naro sian pudikku. Dungi marbalik marohaku naeng marpadelean nian mida saluhut ulaon akana huhangaluton di hasianganon. Ai aha nama parsaulian ni jolma sian sude ulaonna dohot sian domdam ni rohana taringot tu na hinangalutonna di hasianganon. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amen. Marede mahita.
taha tidak ko maha porseao tai songon nahina tidak ko nidongata saha porseaon disadok portibion rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan natungo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tod di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu mau nabernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natua tu banuatoru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan nasora suda. Amin.
tabege matik ting namasa dohot nanaing masa di huriata di bagasan samingguan. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 31 Juli 2022. Guardo topik ni minggu, ta sadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis. Topik ni minggu habisuhon na sian ginjang. Titing par bogason, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu, perbagason ma pangoli David Pajar Surya Sitanggang, anak ni Amata Janus Sitanggang, tubuh ni Inata Rosa Boru Marbun, alamat Jalan Ibrahim Lorong Radio, RT 021 Jambi, ruas ni HKBP Jambi, Resort Jambi, Distrik 25 Jambi. Dohot Orwana, Happy Sri Tresnawati Boru Marbun, Boru Nyamata, Bungaran Marbun, tubuh ni Inata, Jenri Habo Simamora, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Kalibata. Pamasu-masuon di hari Jumat, tanggal 5 Agustus 2022, di HKBP, Gereja HKBP Jambi, Resort Jambi, Distrik 25 Jambi. Ruas na taba. Mulai sadarion Minggu 31 Juli 2022, nungani jalo gabe ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Bisar Robert Nababan, inangi Epa Boru Lumbanggaul, sian HKBP Ciputat, Resort Ciputat, Distrik 21 Banten, alamat Jalan Alfala, alamat Jalan Alpala, nomor 29A, RT 07 RW 02, Sektor Sipinangasam. Napaduahon, Jesi Teresia Tampu Bolon, Manang Pemudi, Rosian HKBP Pasur Nauli, Resort Bongbongan Distrik 5 Sumatera Timur, alamat Jalan Usman Harun, RT 02 RW 05 nomor 1A, Sektor Warung Sau. Ni pangido ma tuhamu asa jongjong. Mau lihat ma di tuata. Radot Yogi Simanung Kalit inganan Rahel ni nyilu boru nenggolan Rosian HKBP Siloam Kandis Resort Metro Distrik 32 Lampung, alamat Jalan Berangjangan Sada nomor 15 Sektor Halim, pelajar sidi reguler. Hobar tu pangidoan ni akaruas mulai sadarion Minggu 31 Juli 22, patu paun ni huriata do penerimaan ni sidi reguler tahun ajaran 2022-2020 tolu. Asa hobar ma itu tu tahun ajaran ni persikola dimulai sian kelas 10 SMA sederajat, pendaftaran ditutup di hari Minggu 28 Agustus 2022. Tu akaruas nanang madohoti sidi reguler asa mendaftar jala melengkapi persyaratan 5 surat pengantar sian situa sektor, fotokopi surat baktis, fotokopi buku anggota jemaat, doho pas foto terbaru ukuran tolu haliopat godangna tolu lembar. Kebaktian Padang ni seksi perempuan. Di hari Rabu tanggal 3 Agustus 22, seksi perempuan HKBP Sutoyo, naing patupahon kebaktian Padang, maringanan di Taman Rekreasi Wiladati Cibubur, Borhat sian gereja Pukulualuip, ni sosoi ma tu perempuan HKBP Sutoyo akan naing madohoti kebaktian Padangi, boy ma mendaftar tu panitia.
Nyonya manurung boru siregar HP nasida 08 sada 5 sada 881 tolu tolu 4. Nyonya si jabat boru sirait nomor HP nasida 08 sada 2 sada 062 7176. Pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 4 Agustus 22 patupaon ni huriata do pertanyaan sektor. Secara tahap muka masuk pukul 10.30. Nama kasuhuton pertanyaan ini ima sektor perserahan si bubur perumpung barat dan ama agape Grace HKBP Sutoyo. Turuas nanang madohoti acara live streaming len YouTube di Bagihon Marhite Wea Group Sektor. Kebaktian bulanan kasih choir. Di hari Jumat tanggal 5 Agustus 22, paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo patupahon kebaktian bulanan marenganan di lantai 4 di ruang sekolah minggu HKBP Sutoyo masuk pukul 10.30 WIB ni sosoi matuaka paduan suara kasih choir asa madohoti ibadah bulanan nih. Rapat lanjutan parheheon ama dohot pesta gotilon HKBP Sutoyo. Lahu patupahon tu persiapan parhehean ama dohot pesta gotilon HKBP Sutoyo. Marhite titingon hami sian pengurus seksi ama dohot ama huria ni HKBP manggokon sude ama huria HKBP Sutoyo asaro mengadopi rapat nanaing si patupaon ima hari Minggu hari tanggal Jumat 5 Agustus 22 inganan konsistori manang kantor gereja tiki pukul 10.30 WIB. Sawanari seksi pendidikan. Di hari Sabtu 6 Agustus 22 pukul sia WIB Dewan Diakonia HKBP Sutoyo marhite seksi pendidikan naing pasahaton penghargaan tuaka anak kota ni ruas ni HKBP Sutoyo di tingkat SD, SMP, SLTA, SMU sederajat nama dapo peringkat sada 2 dohot tolu di kelasna disosoi matu sudena toras dohot anakon ni ruas na naing majalo penghargani asa sahat ma di gereja pukul 8.30 WIB adorang so di patupa penyerahan penghargaan jumolo ma di patupa huriata ibadah singkat goar-goar ni nama jalo penghargaan ima terlampir padidion na badia di hari Minggu 7 Agustus 22 di ibadah pukul 8.30 WIB patupaw ni huriata do padidion na badia tu akada dana keruas ni HKBP Sutoyo tu akan natoras na naing mabonda dana tu padidioni asa Roma marsiajar di hari Jumat 5 Agustus 22 pukul 16 WIB laos dibon masura pengantar siensi tua sektor dohot buku ruas tu ruas na di sektor perserahan langsung ma mendaftar tu sekretaris gereja tak. Pelean tujolo ni langgatan. Di hari Minggu 7 Agustus 22 di sude ibadah papungon pelean tujolo ni langgatan dohita marhite amplop persembahan syukur bulanan HKBP Sutoyo lasma rohata pasahaton. Belajar sidi khusus. Di hari Minggu 10 Agustus 22 ditutup ma pendaftaran tuna marguru malua khusus. Di baheni tuak kaya nakon ni huria nang marumur 20 tahun. Tu gijang nanang madohoti perguruan ni asa mendaftar ma tu sekretaris ni huriata. Jadwal pesta-pesta huria di HKBP Sutoyo tahun 2022. Pesta gotilon di patupa dohot parheheon ni ama HKBP Sutoyo nanaing patupaon di awal bulan Oktober 22 ke panitian di pasah matu seksi ama HKBP Sutoyo pesta dewan-dewan sekaligus penutupan tahun kesehatan HKBP Sutoyo
De Harmoni HKBP Sutoyo nanaing di Patupa di bulan November 22 adorang sosahat tu ujung tahun di Parhuriaun Pik Ketua Dewan Marturia Situa B Papahan SHMH. Calon situa Patupau ni huriat tado penerimaan calon sintua sian sektor-sektor alani, sektor-sektor narikot adong penambahan calon situa na baru. Asa situa sektor ruas na di sektor I patupahon parpunguan. Lahu mengusulkan calon sintua di sektor I. Batas partikian pengusulan ni calon situa 1 bulan November 2022. Penerimaan sapam gereja. Huriah HKBP Sutoyo membuka lowongan kerja tu sahalak tenaga Satuan Pengamanan Manang Sapam. Di Huriata diutamahon ma sian ruas ni HKBP Sutoyo tu akka ruas na berniat asa dibahen ma lamaranna dohot syarat ijazah SLTA sederajat. Fotokopi buku anggota jemaat, pas foto ukuran 3x4 cm 2 lembar, surat pengalaman kerja moloadong, surat lamaran dipasahat matu sekretaris gereja, penerimaan lamaran ditutup hari Minggu 31 Juli 22 pukul 12. Berita habot niroha. Nung ngajumolo marujung ngulu, parulian sitopul ama, na di hari Selasa 26 Juli 22, tutup umur 62 tahun. Hinabaluhon ni inang, Imelda o Borusiagian sian sektor perdatam. Judika Gultum manang doli-doli, na di hari Kamis 28 Juli 22 tutup umur 46 tahun. Sian sektor perumpung barat tuhat tama na mga puli sude keluarga na ditinggalhon. Sumbangan di Jalodo sumbangan sian Waldemar Aruan inangi boru manurung sian sektor Pondok Bambu Kelapa. Bunga altar tu Minggu 31 Juli 22. Hamulateon nasida asa pasu-pasu ni tuhatta jala keluarga sehat-sehat. Di pasu-pasu tuhatta mana pasahat to subangan ni. Laho pa si kopot-titing ta di bagasan Minggu sadarion boy mata jaha di nadong na buku dihita. Mau lihat ma di tuhatta.
marede mahita huhut papungu pelean sada A dohot sada B. Lasma rohata pasahaton. Asa
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mudabi di bagasan Kristus. Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Tatangihong mahata di debata. Imana gabi jamita ngaung diturpukon di mingguta sadariong. Ima sian buku surat ni Apostel Jakobus di bidutulu memuka sian ayat 10 sahat rudi ayat 10 lalu mangujungi ujahama di tonga-tongata songonom mahatani debata natar surat di bagasan turpuki isehamu nabisuk jalan apatas marroha siadengkan ni parangi nama di patari dahoni bana akaulaonna marhiti-hiti halabohon ni habisuhon alai molo di tio pamung pangiburuon napaet dohot hatok karon di bagasan rohamuna unang mapujihamu dirimuna maralohon hasitongan huhut margabus dadai habisuhon narosia gijang nasiatano doi sia rohani jolma sia sibolis ai ia disi pangiburuon dohot hatok karon disi mahagaoron dohot sadok ulaon hajahaton alai anggo habisuhon nasiag gijangi sadok nabotor doi olo mardame labok pangului gok asini roha dohot parbue hadengkanon do sian hagangguon nang pangasion alai di bagasadame do disaburhon parbui hati goran diaka na mangudahon damei ima sahatni turpukta hurian itu hatta nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus halak batak di bagasan sada sita-sita nang pangidoan ni rohana mololah pabor hatton di namar hamulian manang marbagas ianakonna di sita ni pangidoan say didokdui asa hatop manian dililiti adorna ditubuhon anak dohok buru didok anak namar bisuk jala anak manang buru namar roha lapatan ni nunga diatusi jala diboto halak batak rikot ni habisuhon dohot rikot ni namar roha jalalaus tusido ubay na adong didok upama ni halak bataki ijuk di para-para hotang di perlabian nabisuk napuna hata naoto tupang gadisang dos lapatan na singot-singot do itu ganuk ngulu ni halak memang tung taha perluhon di bagasang ngulu taon
nain perlu habisuhoni ai habisuhon mabuat Tuhan udua dui ai habisuhon mangaleho pangatusio dui ai habisuhon dalad dui asasahat tu bagasan akalas niroha alai molo namar rumakon na digoari ha otoon alo ni habisuhon manang dohonot tama naso marroha molo tapatudus tupadok ni Tuhan Yesus di janita dulu di Matius pitui molo didok halak naso marroha di tonga-tonga niaka si ulaonna di tonga-tonga niaka si patu paonna buido di ulahon ulaonna di patupa si patu paonna alai anggo ojahan di bagasan pangulauni alai anggo dasor ni pangulauni namura mator panglo namurasi guru ala dang dia tu si jalalang di boto taringo tu ha ulion manang hadingganon doho pakkorhon di dasor di tonga-tonga niya kasiulona doho si patu paonna na sangat menentukan tu bagasan perdalan ni nani udana doho menentukan tu hasonang doho las niroha sian akka nani udana ini ido badidok Tuhan Yesus di si boido ditangihon si tangihononna boido marguru di si guru hononna alai ala sotarida di bagasa praktek ni kehidupanna manang hataridaan ni nguluna di baturus mai tuhalak na somarroha na baulihon bagasna di atas ni pasir na sodenggan pundasina lapatanna di boto patupa si patu paun ulaon di boto lahu magula ulaonna alai dang mangaleho jaminan di bagasan nagabenik matan naruni manang mangaliho kenyamanan kesejahteraan di tonga-tonga ni kehidupanna adalah hidup naoto ninna manang nasomarroha alani i laos ido natapangido jala unang saya dong ya dong di tonga-tonga ni ngulu ni hajol mau tau ay naoto nakididok gabi sasaran empuk niak kana malo may manang sasaran empuk niak kahalak na juga may gabi boy may bana tu panggadisan lapatan na buy do harkat harga diri dohot hadirion na gabi siles-selesenan ni halak gabi bagian ni nama bain hamauran tu kehidupan na molo dang marroha manang dang marbisuk atong nang dihatani di bata PHP perlu situtudo di pasunggul hotuhita perlu situtudo di paingoton tuhita perlu ni bisuk hikmat kebijaksanaan di bagasan ngulwon ay hikmat nataboto jalanata atusi marhite-hite padohan ni hatani di bata adalah bagian dari hubungan ni jol madoi di bagasan na mangulu di hapor seauna mangulu di bagasan ujahan ni hatani di bata jala hatani di bata songon nani dokni apostel Paulus tu si Timotius di biddu na patuluhoni di 2 Timotiusi 10 sahatru di 10 gabe dididik mah gabe diatusi mah gabe di botoma gabe di pasunggul homa lautu dia asa ripas akka halak ni dia bata ripas akka na porsiai ripas akka ngulu ni naung mangulu di bagasan Kristus di bagasan kata ni dia bata ripas jalahobas tunasa ulaung naringkan lapatanna di tonga-tonga ni ngulu ni halak na berhikmat di tonga-tonga ni ngulu ni halak na bisuk dia akan ripas sempurna di dalam pekerjaannya dan dia akan diberikan satu hikmat bohama ibana gawi bagian ni ngului doho nasa pabahenanna dakkolan di dirina
dakola di nguruna alai gabi sipatu dudala doi bana na mengarahkan jolma doi bana tudalan hanguluan songon nani halomohon ni debata purian itu hatta nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus si Jakobus anggini Tuhan Yesus na prosea naung mangaleho dirina mangatusi dohot makkanguduhon hatani debata paingoton si 12 marga bangsa Israel natongon di perserahan ujui natongon di inganan na marserak ujui laho paingoto dohot pasunggulhon ala kehidupan nasida songon halak na marserak nasida manang songon halak naung mangalului nguru di sada inganan nasida natotu di tonga-tonga ni budaya di tonga-tonga ni kebiasaan di tonga-tonga ni sosial kemasyarakatan di tonga-tonga ni keperjuangan kehidupan di tonga-tonga ni hajong-jongan laho menuju tu masa depan nasida banyak tantangan gudang hamaulonna gudang naiko si borusonna naiko si perjuak kononna songo kadirion ni halak na marserak manang dohonot tama na manguru di perserahan mereka hidup songo jolma na sumirdi kadope sasitong mereka na manguru di bagasa tano ni halak di inganan ni halak na ko perlu situ tu ibana di tonga-tonga ni kehidupan maparyahi gudang naik ko sipatu pauna di bagasan kehidupan di bereng si Jakobus dui alai dak kola tubang suin waing gabi suaraya kamang dohot tamokenang alai naing laos di gobar hoddo ai molo tajaha sian surat Jakobuson sai di paingo dohita kamang dohot tamokenang bohado satarida di bagasan ngulu ni akanang persea bohado satarida di bagasan ngulu ni akanang martuhan na marhatopoton naung mangulu di bagasat Tuhan asa marhataridaan bukan hanya mengetahui bukan hanya tahu manang dohonot tama holam madokon martuhan ibana manang porsia ibana di tonga-tonga ni padal ninguduon alai bohado lau batuduhon dohot pataridahon siat tonga-tonga ni haporsiaonna siat tonga-tonga ni partuhanonna siat tonga-tonga ni hatani debatanaung niatusanna ikut tarida di bagasan ngulu ditarida di bagasa sude praktek hidupon dada holat dipakirimon na magulahon dia kanarikot nagabi adong manang nagabi si pakyon na di tonga-tonga ni kehidupan on alai laos sekaligus do songo dia do ibana patuduhoni di tonga-tonga ni perngudon na siapa asa gabi do honot taman waing di hapor siaun nai iko betul-betul gabi pasu-pasu iko mabuan sarana nauli gabi haroroan ni mual dohot hatiuro nakasonangan nang dame tunguruna alaya songonido nang tuakana humadiang iko betul-betul gabi mangaliho dame ibana si patudu dalan jalan mengarahkan orang untuk mencapai menuju Tuhan Tuhan alai dakolan patudu dalan alai iko boto onibana do hilalaonna do dia do na patut si ulaonna jala dia do na patut si pasidingon lau sekaligus doi ikko diatusi laho paingoto doho pasungkul hokala molo adong na marhahurangan molo adong na mungkin dang apala takas mangatusi ikko mampu gabi na mangalehon si pudaon manang si paingot mangarahon di bagasan halabohon maradopon akan atar jepol naso boto dalanna jalan memulak ngulu ni akan mungkin na terlanjur di bagasan perdalanan nasala di tonga-tonga ni kehidupan on lao songonido na yang tarida di tonga-tonga ni nguduta nasi nuarahon ni si Jakobuson waing dada betu nasida ala itu hitama ay manang nabo hape di tonga-tonga ni perdalanan ni nguduta on songon pengembara kita dada portibion nagabi ujahan manang pengharapata ujung ni perdalanata
Alay nang nikmatat ta donian di tonga-tonga ni portibio na kanauli na dingga dohok las ni roka. Hasona nga dohok dame ni rokai. Alay dada iga di ujung ni saluhutna. Alay ikot terus doneng ikon dalanata naing tatapot ta jala berengota. Naung nidok ni hata ni debata yang ngulu ni naporseya. Yang ngulu ni halak naung di bagasa Tuhani. Mangulu dohok do manatap jala tusido tujuanna. Ima sabulo ni todina. Hanguluan naung dimulai saunari. Naing menuju tu hanguluan nahot ro di saliling ni lilingna. Ima naung pinarade ni Tuhan Yesus diaka na prosia. Alani i dohonot taro. Namar siranggu dohitan waing di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu tau. Na berjuang dohitan waing di tonga-tonga ni kehidupan taun. Tutu naing tanikmati do. Naing tajalo do. Akan nauli na dingga di tonga-tonga ni kehidupan do. Di bagasan perdalanan di ngulu ta saliling di portibio kita. Naing yan tanikmati. Namarguar agak kesuksesan. Naing yang tanikmati namarguar kesejahteraan. Naing yang tanikmati songon baga-baga natu si Abrahami. Goar dohot akka pinoper. Nang tua ka arina magihut gabi terida di bagasan nakka ngulu natar barita. Ngulu natar pasu-pasu. Alay nang pisongoni naing dipaingo dohita. Songon nani dok niturpuk tanakin di episteli. Tutumolo di parsitahamu jala saita hagulu hodok bohama asana duminggan nian nguluta di tonga-tonga ni haportibiono manang dihangalutos sada-sada halak di tonga-tonga di nguruna di perjuangan kehidupanon dibaid dona sa guguna dibaid dona sa malona ninanakin dibaid do sudina sa usahana laho patupahon nanaing boy niyan nikmatan na di bagasan na patuk si nikmatan na siyan hasil niya kahalujaw dohot na hinahangaluton na alay di paingot akamang dohot tamakena di bahasa Indonesia di dok memang itu adalah sia-sia kehidupan yang sia-sia seheran amariswang di bahasa Batak alay dadain yang dohonon na akamang dohot tamakena nak kita saluhutnya. Apa yang kita kerjakan, apa yang kita perbuat dalam kehidupan ini bukan ada yang sia-sia. Dah. Alay naing paingoton ni parjami taido. Jala bagian ni nataboto, dia adalah yang mempunyai hikmat, yang telah meminta hikmat dari Tuhan di dalam bagaimana dia menjalani dan melakukan aktivitasnya. Yaitu Salomo. Dia juga yang menuliskan diwiltai ima perjamitai manang pengkhotbah. Nama nurat di epistel tanakin. Nama dok nang pe dohonota nalahosal pudo manang sia-sia imanakin bahasa Indonesianya. Tetapi mau dia katakan apa yang kita cari dan apa yang kita lakukan dan bagaimana usaha yang kita lakukan itu adalah hanya di dalam dunia. Sal pudoi. Alay di hasal punai danggabe neang roh hadisi. Danggabe somarargai. Ay laos di sido berengot tataringo tu sihol ni rohatta. Laho mangalului na so olo salpu. Alani asa di tonga-tonga ni pangaluluon ni ngolutai. Dina olo salpu nakin manang na dia petapature. Manang na dia petapatupe naing dibentuk ngulutai, naing dibentuk hadiriotai, segala pengharapan pola pikir dohok sudah kehidupan tai, naing berengotai menuju tuha sikopon, menuju tuha guguk na naing sipatu paun di debata alani naing marbisu kita di namangyahi, di namangulahon, di bagasan akan api nangido ni rohatai. Nang pedohono tak adong merhasal buat disi. Nang pedohono tak ko berlalu doi. Alay naing berengotai lau memotivasi kita, mengajari kita. Asa tapar hamolhon nang tungulu nito dita naso olo salpui. Ima surgo hasonangani. Asa ido naing nang pakiota tong songon nanidok ni si Jakobuson jana laos ido naing penaingo ni para jamitai.
asa di perdalanan ni ngudong, tetaplah memakai hikmat. Asa unang gabi hola tinggal di bagasan naulo salpui. Asa unang kola pengharapata margulut di naulo salpui. Say songonima perjuangan tadi bagasan kehidupan teh apa lupa hita. Nata perjuang koni belum tentu bisa kita nikmati. Belum tentu nang dia kapino parta perupani dang menikmati. Alai mulo tumpe buai tanikmati noni. Alai sedia mah liling linguduta. Malah mungkin bui talehot tua kapino parta noni. Alai sedia liling may bui martaha di tonga-tonga ni nguru niya kapino parta. Ay kadang-kadang dakuboto na padokua walay sering dorau di dongan. Sering dorai nang di do akaparjami ta jala mungkin kita beberenung do songoni. Wahasa diakan ni halang luton niya kahalak batahi. Ima jota pakai bahasa. Bahasa nau songonima di halujahon nya kahalak bataki di bapungu gudang di bain gudang nagabe tinggal honon na tua kapino parna alai songonima si pata molo nunga salpu generasi na makangalutoni molo salpu generasi na makangalutoni manang ngatoras nai tak pala sa dia liling kadang-kadang sian nahi nangaluton ni na diperjuangkan ni natorasna generasi na perjului si pata wasa dang apala gabi martaha ni wasa dang apala gabi takasi boy menikmati gabi kebahagiaan na boy martahan maradok na kapino parna manang generasi na kadang-kadang tak pola generasi kedua kadang-kadang imana tabereng nunga gabi gudang gabi masalah di si nunga gabi gudang seolah-olah mereka tidak menikmati bagian ni kesejahteraan di tengah-tengah ni kehidupan lesida. Dan gabi mangali hukubara ni lahu menuju Tuhan uduan nama notong itu dohonot tado songono. Imara napi na ingot ni parjami tanakin bahwa buidu dihangalutoni alai dang disadari na lahu salpu perhangaluton nai dang dipake dang dipudahon asa bui martahan na dihangalutoni gabi bui dinikmati benar-benar ikut di bagasan sumberna benar, pamakionna benar, jala panuaton na peko benar, lau patu pahon na songoni, ikon di bagasan ngulu namar habisuhodo, ikon ngulu na berhikmat dui, na bui laho maneatoni tungulu niya kapino parna, jika dia meninggalkan sesuatu, jika dia memberi sesuatu, molo dipatiato do sesuatu. Aliko dia tusi dui bahwa proses nion di bagasan nasa itu tong di parhatopat ima silehon-lehon di debatadui silehon-lehon di debatadui pasu-pasu di debatadui molo tumpe di halu jahon ibana adalah berkat Tuhan juga itu ai molo jupang di tonga-tonga ninguruna tung debatado nama masu-masuhoni aledang sai holani dohonota siap pasu-pasu idak kolak kita menikmati dan gawe lomota ala hita makalu jahoni ala kita Allahu patupahoni gabi dohonot tama sesuka kita untuk mempergunakannya lomot tama Allahu patupahoni khobar tu hadiot doh keinginan kita na pasti dak songoni nguru na marhabisuhon aliko dohonon na dong na adong ipe ikot takas de pakyonna ikon patupaon na dui na marguna tunguluna na membangun kehidupanna membangun nadingkan tu masa depan. Jadi dang lomona laho mamaki tungulu naso maraturan. Dang lomona laho papuacon akan adirohana hagiotna laho mamaki alaikum dohonon nado lomo ni roha di debata di kehidupan nai ikut tarida terus ido naing patiatonon. Jaladada holani ikut dohonon nado bahwa na adongi dang gabi parhamoloni ikon milik ni baterus alai ahado dohonot tado bagian di pasu-pasu di debatadui asa parhitian di debatadui bana gabi dalan lahu mangalihon doho patupahon akan adinggan tu halak na asing tu akan nagali tu akan naburo dia akan nasuarong ikut gabi sipatu dalan di bana maradopon halak na asing sian na adongi bagi hononna tu halak na asing alanu pikiran na nguluna dang be holal lau pasauto di bagasan dirina dang be holan ego na naik jupang alai nung agabe di rohani bana
bahwa au hape mangulu dakkola di diriku alai iko gabe pasu-pasu duau. Jadi sian na adong di tonga-tonga di ngulukon iko patu pau kuno ni gabe hanguluan maradopo kalak na asing. Di sima laos tergobar di bagasar rohana. Laos pakion lama ala di boto ibana do. Asa boy jupan sudi hading ganoni habisuhoni. Iko say mangulu do hatani di bata parsaura di hatani di bata. Ikut tadi dia ngului terus di bagasan nasai jonok tu hatani di bata. Alani pena adong di bana iko bainon na di pasang apot di bata. Bainon na dui laho membangun sarana para sarana manupahi bohado asa setar bigi hatani di bata. Boasa do asa sai siraan ni hatani di bata. Sudi nasa kehidupanna doho sudi nasa nguluna. Hatani di bata iko mangulu terus manorus di bagasan dirina. Alani do honot tama. Sian napi natu panaipe dan pola pikiran ni ibanai sedia gudang nanaing bainonna laho patupaho lomoni rohani di bata laho pakion di bata laho mangembakun harajaun di bata songon akka anak di bata songon akka naung ni hasianan di bata songon naung binerkatan di bata patupau ni ido akka nagumudang nadumengkan jalan naung muli siang guruna laho pasahato tu di bata asa adong laho patupaho karajau ni dia bata pajong jokun karajau ni dia bata di tonga-tonga ni portibio alani molo di hila laho rohana dui jupang na turu songoni di bagasa kehidupan o laho manua tonipe tu geleng na tu pinoparna tu generasi berikutnya dia akan selalu menanamkan itu argani pasu-pasu ni dia bata nasai rosia dia bata dui jala siya nakapapahenan ni debatana ang nilehon nai pasu-pasui tak berguna mai iko membangun kehidupan ta laho petuduhon ngaung tutuhita magulu siya silehon-lehon ni debata iko tarajai ta padingga sudia kasumber ni kehidupan na pinasahat ni debata unang marlomo-lomo laho patupahoni jala unang marmomomo mamaki jala unang tubuh di siya kerakusan-kerakusan nasopola memikiri boha kelanggengan dohok kelestarian ni songo sumber ni kehidupan dalam di debata masu-masu iko say suat tonon na dui nang tuak kapino parna jala laos songoni ma anon di tonga-tonga ni akasi bainon nai iko dohonon na do asa say taatu silomoni dohani debata asa say buita bigi hatani debata asa sebui marsaringar hatani debata doho sian na adongi pikiram roham dohot ulam dohot si bainoni iko bainot tadui laho mengembangkan asa saut harajau ni debata ikut jupat harajau ni debata tonga-tonga ni portibio laos ido laho mabai martahan di bagasa kehidupan on sianak kasih leho-leho ni debata itu generasi berikutnya hurian itu hatta kamang dohot tamo kenang laos ido na sinuarahon ni si Jakobuso di bayi bana nakin asa berhikmah asa marhabisu homma di tonga-tonga ni ngoduon manang dia pe nalaing siudah honoton manang dia penalanya kasih haraponon manang dia penalaing sitiatono di tonga-tonga ni nguduon mari berhikmat di bagasan nguduon di do ibana adong dua hikmat molo di bahasa Batak dua habisuhon di bagasan dua habisuhoni adong madiguare nakin habisuhon nasya gijang alai sadanari habisuhon siatan siar roha-rohani jolma bahkan didok nakin habisuhon sian sibolis nadua pangalahoon nadua hadirionon selalu doon akamang dohot tawakenang marsiranggut di bagasan ngudu ni jolma sahat tu partikian sudedo hita mengalului habisuhon sudedo hita mengalului hikmat jala sudedo hita makasih hori alai naing tapamana di bagasa dirita naing tapamana di bagasa nguluta di bagasa pangatusio taringo tu hikmatong di bagasa pangatusio taringo tu bisukong molo didok bisuk nasya gijang jala molo didok bisuk nasya tano manang sia roha-rohani jolma dohok sia sibulis panadauna ima didok
si Jakubus adalah hataridaan ni hidupna. Songo dia may bana patuduhoni di tonga-tonga ni uluna ketika dia mempunyai hikmat, manang mempunyai habisuhon. Tu dia madipeak ni banai jala bohama hataridaan ni di tonga-tonga ni uluna. Sia ni ma atusan. Sia dia do tutu hikmati. Jala hikmat na dia do guaroni. Apakah itu hikmat dari atas? Manang sia banua gicang. Manang hikmat nasihat tanah odo, manang sia rohani jolma, dohot sian sibulis. Di patakkas matuhita kamang dohot tamo kenang, taringot tusi, jala iman waing nagabi sirang rangata. Naparjulo di dok nakin, taringot tu isema na dihamu madok, napis taribana, manang ise mahamu nama dok dirina patas marroha dagadok kita ora nagabe di dok jala juk doro hatta mo dok kita nao sudidu kita mengaku diri bahwa kita ini adalah orang-orang yang pintar, orang-orang yang berhikmat, orang-orang yang mempunyai pengetahuan. Pasti sudidu kita jala ido cita-cita, jala ido pangiduata, jala memang tusido kita. Ido benar berlomba-lomba kita di bagasan akka parbinotoan ni pertibion. Jala berlomba-lomba kita lahu mengalului dalan-dalan ni akka habis tarani. Nang penian taboto doi, dang apala ido pe habisuhon naginowar. Marasing dong habis taran pengetahuan ni bagasan logika nabui siguru honoton. Nabuy pinar sikolahon marasing dui sian lapatan ni habisuhon ay habisuhoni gugu dui ay habisuhoni dada hola pengetahuan alai na pasti gumudang dui bana di patuduhon ahado pakorhon na jala ahado hataridaan ni di bagasan hikmat manang habisuhoni alai yang go pengetahuan doh parbinoto wanita pasti ho dia kamang doh tamakkenan nak kita saluhutnya itu adalah dalan mangurupi hita asasi patudu dalan lebih asala umura lam uboto lam mangatusi hita taringot tu ahana nang sipatu pauta alai belum tentu menjamin di bagasa kehidupan taon nagabi hataridaan di parbinotoan ni sada-sada halak nang pe mars itu tu ibadah di si mau menciptakan imana kina tarokoni benar-benar gabi hanguluan benar-benar gabi lahu mangalihok kanguluat tuna asing benar-benar membawa damai sejahtera dalam kehidupannya. Manang mangalihok kadamion, manang dohonot tama patuduhod di bagasan akanagabilas ni roha. Gariada jujutado akamang dohot tama kenang. Ha parbinotoanon, manang ha pangatusionon di tonga-tonga ni pertibion akan pinar sejanani nasihat tonga-tonga ni pertibin sering kali dui lahong gabi patibohon di bagasan ego ni jolma. Jala sipata gumudang dui laho gabi hola prestise ni sada jolma manang guarna alak pula dipikiri gabi pakorhon ni bohado tutu pangotak nama benaring gad jala dauri tu halak na asing nang tu dirina sardiri ido banata boto jala tabereng ai si anak kahapistaran na di portibiodo gabi dalan di jolma laho manusai ala na salah pakke taringot tuak kaparbinoto wani berek kita ma songoni manuaing akka majuni teknologi na adong dihita songoni majuni akka parbinotoan dohotak na asing saha tu sudin waing dia ka teknologi gadget waing na dong dohotak na asing alai ala salah guna ka kita taring tu parbinotoani ala salah mamiak ko kita di tonga-tonga ni parbinotoani ala salah mamak kita taring tu parbinotoani berek kita ma laos pakor honni sai sadada dohok nama buan tu kasusaan sadara do laho padauhon menciptakan hangu dua ni di bagasan nguru ni jolma bahkan olo pamatehon bahkan dang maol lama besu sa jolma bahkan mabelya nguduna dohok nguru ni halak na asing imana tabereng waing di parbinoto wani alai laos idon waing nang gabi paingoton na di bagasa turpuhon ai di dok molo sian akka pangatusio doh tak parbinotoan na berkembang di bagasa diri ni jolmaon songo dia mahataridaan na asa gabe tado kinuaing hikmat di bagasa kehidupan
Tarida masih parbu ini guruna. Atong songo dido parbu ini guruna. Songo dido hatari da anna. Didok nakin laos di patorang do tuhita. Molo na di portibio do ibala. Molo na bersumber sia jol madui. Molo na bersumber sia pengetahuan holan na di portibio dui. Sia sibulis dui. Na parjulu di babuan nakin. Daudo dirina. Sia tonga-tongan ya kahaudion alayahado di dok sai tubuh di bagasa dirina ima rasa pangiburuon cemburu iri hati. Jadi molo adongdo di bagasa nakapangatusio doh pamikirionon laho batubuhon gabe adong rasa kecemburuan rasa iri hati. Aito tu gabi adong madisi pamerengan pangatusion di bagasa kadirionna nain ibana na tumibo nain ibana sudina patu si puji-pujion jala sai di bana suhak-suhak ni kehidupan no di tonga-tonga ni nguluon mamereng tuak kahalak na asing. Jadi alani i molo di bereng ibana halak na asing dumingkan siat tonga-tonga ni kehidupan na molo di bereng ibana halak na asing adong akan namuba di bagasan nabui si bainon ni halak. Gabi merasa ibana itu tersentuh di bagasa pakilalaanna seolah-olah gabi tubuh di bagasa rohana noaing bohama nani hodok ni halak bataki gabi jupang di si hotel naing khosom teal elat latih dang lomo rohana mamereng hasonangan ni halak dang sonang rohana molo sonang halak. Imana tabireng nuaing dang di halo mohon ibana halak maju iko kalidion nainian alani imanakin tubuh ma iri tubuh ma kedingkuan tubuh ma kecemburuan dang di hilalahon ibana bidaka dong rasa bersyukur dang di hilalahon ibana panadauni ai debata di tonga-tonga ni silehon-lehonna debata sadidro manu hatoni tunguru ni colma olak ni dia ma nabui pakion di colma inagabi hanguduan. Jadi imana do mengukur di tonga-tonga di nguru naon songo dia mana naing patu pau ni dia bata manang sia dia ma carana labina di manai gabi ima ukuran di bana alani molo lobi di batu halak na asing gabi tubuh make dingkian manang iri di hati di bana sumber hapaeton di nguru do molo tubuh iri hati molo tubuh cemburu molo ado ngakapangiburuo di tonga-tonga di nguru ta tapi ering ma akamang dohot tamokena hapaeton ni na cemburu iri hati dina perjului di bagasa diri ni jol mana perjulu hola di patawarkon sibulis namargoar habisuhon ni sibulis tu jol mana perjului dinyatakan di sana adalah bisuk ni sibulis tu si Hawa hola didok naing tudos tu debata doho molotung diorai debatai unang panganommu asa unang saru pada horoh debata imanuaing bisuk ni sibulis pitor tubuh dadong kecemburuan dadong keirian di bagasa diri ni parupuani pitor dong pikiranna di bagasan naing tudos ibana dohok debata dipikir ibana mainuaing sian na adong di bagasan utok-utokna ala ela ni sibulisi dihabisuhon na pinakke ni sibulisi naing imanuaing pitor hatok do ibana tuminggil suarana tuminggil panangihononna di bagasan hatani sibulisi naing unang dosso dohok debata irini pakilalaani naing setara dohok debata inakin itortubu di bagasan dirina alani i tak dipikiri bei lupa do ditona ni debata o mahabisuhon ni sibulisi nakingani itor ditinggal hodwe hatani debata lupa ditona debata itor madawi bana tu bagasan dosa hapae todo nagabi pakorkonna alani hairioni berek kamu ma sikain dohok si habili dinama milih piliani tu debata ala didok di sidang di jalo debata pilihan di sikain ala dang sian nasarohana ala di jalo pilihan di si habili gabi tubuh keirian tubuh pamikirion jala berek kita ma pakorkonna barani do sikain lahoma bunuh anggina si habil berkamu mah kecemburuan ya kasih botol surat aka toko-toko agama
tokoh-tokoh na adong di tong-atongan ni Hajahudio pada saat ini. Ala songoni malabok na ala songoni madinggan na pangajario doho panutulion ni Tuhan Yesus doho dalan na pinatu panibala lahu patuduho kangudua tunguru ni jolmo gabi iri aka si boto surati iri aka tokoh-tokoh nama dok dirina kana pister na pinatujulo na bisuk di tong-atongan ni aka bangsoi pada saat ini hapai to do pakorhon barani do na sida manuhas sonaka tuhas naso sitong barani do nasida gabi provokator manang provokasi tu jolma gabi mangaraho jolma mangaraho nakana so boto namar dihadika laho mapersilak ko Tuhan Yesus marutang ko sa Tuhan Yesus nang pinian tutu si tutu nunga sakak ni debatai ale berengot ta mahapai toni ikoni manwai laho dalan pasautos sakak ni debata sah Tuhan Yesus Tuhan matiani ala naso terima nasida di bagasan ulion na pinatupan itu Tuhan ini iri mereka baru didok musenakin di bagasan hataridaan ni habisuhon nasihat tanoi ima nasai pongah jala bermegahkan diri orientasi berpikir nasudi ngoduna holan narikotu diri naido di sariho jala molot nunga gabe holan rikotu dirina dang adong bedisi holong lupa namai taringo tu bohadalan na lain sipatu paun ala hola dirina do narikot molo ikko gabe pakyon nape diri ni halak manang gabe pakyon nape manang mengeksploitasi diri di halak pe manang name mepe lau tu dirina patu paun narwi dang perdulina jalan aha pitaho ala niaha nape ting dirina nape ting goarna nape ting hajong-jonganna ala ni ima mabain hagaorong ima mabain di bagasan nagabi hamolo daw masya dami jala dang adong kenikmatan ni na bersyukur disi jala dang adong gabi tiopon na ditong atongan ni ngudon nagabi las ni rohana ay sudima gabi marhurang nai sudima gabi dang bui di hamuli atehon say tubuma rohana masirapusan bohama cara jala bohama bainon asa gabi holan tu diriku au mangulu halak na asing dang peduli manang nasongod dia au gabi sonang halak na asing dang peduli manang songod dia oma molonunga jupang na didok na nakin di bagasa pengetahuan doh kabisuhon nasia tano nasia sibolis doh nasia roha-roha ni jolma gabi padauho jolma doi sian hadameon ningoduna gabi padauho jolma doi sia tonga-tonga ni masa depan na naduminggan jala pada hojol madwi sia sakap dohot hatuau ni debata di tonga-tonga ni nguduna jala dak percabari Tuhan nguduan sokot alani ini sebaliknya sia lima di paingot si Jakobus tungulu niaka na mangalului manangisi madidok lapistar jala patas marroha na marhabisuhon jala dohonot tamai songon nani dok ni Raja Salomo di bagasa tangiang pangidoanna tu debata dinabinukkan di debata dalat tibana madok pangido masih pangido ahanan yang silehonok kutoh lapatan na taboto dui lau mangido si pangido onna di baru jongjong ibana di saraja-raja sapluto dui di pangido ibana di si Tuhan leho diau habisuhon asa huboto manibangi nadinggan asa huboto manibangi narwa lapatan lahu pasauto na kanadinggan jala lahu manibangi mangorai dohot lahu patudu dalan asa dau sianak kaharwao taboto takas dui gabi dilihot debata dui marlipak gadda alalang dipangido soal nakin hagio ni hadirionna dang dipangido asalau pamarti burak guarna dang dipangido kahamorao ni portibi alai hapatason ni roha doh habisuhon nasia debata dipangido imanakin mampu manibangi nadinggan jala lampu mamereng ahahurangan pasauto na kanadinggan nani halo mohon di debata jala pasisihon dia kahahurangan tutu situtu dileho debata dui ditiki panibanyonna manibangi parkaroni dua ina taringo tu sadada danak na diperebutkan dan apalagi binane kata aku kamang doh tamak kenang nani patorangon tanuang di bagas jami taon aleni dohonot tado nani dok ni hatani dibatai jala ni dok si Jakobuson
habisuhon na siya gijangi ima dimampuha do jolma laho mangatusi ahama na dinggad di bagasang ulong laho manibangi ahama nauli di bagasang ulong jalat patuduhonon namay di bagasak kehidupan na jala di boto ibana ma molo tungadong naneng gabi sitibagan jala si putus sonon na di bagasang ulong takas may marujahan na buhay panguluhod do paduahon jala aha nasala buhay maditibang ibanay asa gabi mabaydeng nasala pedi picang dang gabi dohonota gabi mabayin na kahagawaron dohot hasusaan alay dito nga ni pamicangon na pe mabayin uli sudi jala mabaydeng gas sudi mudak halak nasala dito nga ni pangatusyon na dohot papahinan na mangatusi hasalaan na gabi diboto hahurangan na gabi disadari dito nga ni ngulo bertobat di bagas sa kehidupan molo halak na teraniaya di tonga-tonga ni ngulo di tonga-tonga ni keadilan na bujupang di bagasa dirina marhiti habisuhon na nilehon di debatanakin di boto ibana dumani bangi hata dia jala aha na naing sibainon na debatado na batutuhos alani irohonot tama habisuhon na nilehon di debata ima habisuhon na marharoroan naing tulomo ni roha ni debata tusakka ni debatado patupao ni takut akan Tuhan adalah permulaan dari hikmat. Naing pasautol lomo ni rohani debatado jumuro asa gabi jupang hikmati di bagasang ngurong. Atau kalak nama biar tu debatado hape jupangan di hikmat. Lapatan na biar tu debata ima na say totong si hol rohana jonok rohana di hata ni debata jala say pasautol lomo ni rohani debatado ibala di tonga-tonga ni nguruna jala di bagasa sudi na pinatuduhon na di tonga-tonga ni panibangyon na di tonga-tonga ni haputusan na di tonga-tonga ni hatari daan ni nguruna adalah sesuai dengan kehendak Tuhan jala membuat kalak Tuhan damion adong manang na piga-piga poin nakit di suarahon si Jakobus taringok tusi iko polido habisuhoni ikon yes botor lapatan na dangadong intrik di tonga-tonga ni habisuhon na siya debata bulus do ibana lao mangulahoni naing sautiur jala pitado na naing ulahon nai dangadong kepentingan di si asa gabi lepakyon na noni laho pajongjong dirina manang mabain lomo ni rohana sabi alay murni doi yes doi naing mangulu hatani debata naing tarida hatani debata sian ibana patuduhonon nai maradopun halak na asing imana diguari nakin pulido hatani debata di patuduhon jala selalu do mabuan tuhadamim dangadong hatokaran dangadong hagaoron dangadong nagabi hamaolon di tonga-tonga ni namarbisuk alai sudi padong jalan keluar di tonga-tonga ni akan namarbisuk alaniaha ai rohana nunga di leho debata jumulo pamikirion natorang dala dia do nanaing si patupau di bagasan hati uron mana kabisuhon na siya gijangi pola pikir di bana gabi cerdas may bana secara pikiran parbinotoan na di masudi akan awadong di pangatusion na di bagasak kadirion na asa gabi pakyon na noni laho patupa akan nadingkan patuk do hape akamang do tamakenang di bagasak kabisuhon songon nanidok niaka napistari manang nanidok ni hatani di bata dada habisuhon naboy laho mangaliluhon dada habisuhon naboy mangaraho jolma gabi peol di tonga-tonga niaka pabahenan alai habisuhoni ima ikut tiur matani halak mangatusi jala ikut tiur nang dalanna di patuduhon tuak halak naung nilehon na suarana laho patuduhoni om madalan nasitongi jala ikut bohalaho mangulahoni ima na pinatuduhon di boto do laho madokoni di bagasak kalabohon dada holalla papuacon na di rohana sabing dada holalla patuduhon naung parbinoto ibana manang dada holan lau gabi asasi hormatan ibana idon waing de ni hatan di bata alai dohonon nama tanggung jawab kudui jala hangud wakudui ala nunga di ho debata tuau asa debata na maguru di bagasa diri kunwaing ikko gabi tanggung jawab pui patuduhono kutu halak na asing molo adong di labuku molo adong di sekitarku
nagabi susah di tonga-tonga ni ngurunao ikon au madala di debata lahu patuduh hodala di si mangrupi bana asa di bagasan hagaliona haotona dohot hauranganna iko gabi marbisuk ibana bisuk nani lehon di debatai iko kupatuduh hotibana lahu patuduh hotibana dalam natiur dalam nadinggang dalam tuhagoduan atau kamu nak kamang dohot tamakenang nuaing asa gabi na pistar asa gabi na marbisuk jalan patas marroha hita dia dopan di debata di bagasan hatan di debata nani dok na di bagas sadarion akai isi mana pistar isi mana bisuk isi mana marrohai tadi damai sian karakter ni dirina tadi damai sia parrohaun na dohok pangulaun tadi damai sia nakapapahenan tadi damai sia sudi na sa parsita-sita ni ngoduna ima na sa itotong marujahan di hata di debatado sudi na sana adong di ngoduna na marharwa si debatado jala pakyon nama di bagasan na adong di ibanay khobar tusakka ni debata dalan di debata may ibana law patuduhon lomo ni dohan di debata di bagasan nguru ni jolma songon na pinatupan ni Kristus di bagasan kabisuhon di debata tutonga-tonga ni portibion dalan haluaon ni jolma ma di hadusaon ni jolmai nang gabi daw siya na dopan ni debata daw siya las ni roha daw kasonangan roh Tuhan Yesus Kristus maniaho dirina roh Tuhan Yesus Kristus mangalihok kusana asa gabi dalan haluaon ni jolma songoni mahapi taon nanang iko si patopauta di tonga-tonga ni ngulo taon molo naing marbisu kita jala pakyot ta habisu honi songon habisu hon naro sia gicang tajalo may sia debata jala tapakke may di bagasan na betul-betul marujahan tulomo ni roha di debata doh tu sakap hatwao di debata gabi jormana marbisuk mahita saluhut na kamang doh tamakenang nakita saluhut na yang narod waing tu bagas coroon marbisuk dos lapatan na si buat dame maaw si buat gangudua maaw si patudu dalam maaw maradopon halak na asing gabi bongok mahami tu habisuhon di debata nama notong rodi saliling ni liling na marbisuk mahita na pinarbisuhan ni hata ni debata madala di ngoduan saat rodi saliling ni liling na amin martang yang mahita upuji hami mahwali debata manami di bagasa Kristus Jesus nagabi mual ni habisuhon di hami naung papatarhon tungulu nami pakkorhon ni habisuhoni naung mangalihod dami hasonangan dohot las niro hatuhan jala hunikmati no hami no niya Tuhan di tonga-tonga ni saliling dilihoko ari-ari di nguru nami jala sa itar tuju roha nami tu hasonangan na manotong naung pinarademi di surgo hasonangan ali Tuhan nami diara hoko do hami di tonga-tonga ni nguruon bicar dilihoko do pe ari-ari na si dalanan nami gabi colba kana marbisuk mahami Tuhan di nguru nami asa ko hami Tuhan mamakke nani lehomi di hami mamakke sian silehol lehomi di hami pabua di igil kodo siya kami gabi hapataran ni akalas ni roha dui gabi hapataran ni hadami dui di diri nami alai dia ada hola di diri nami dohot matu akahalak na asing di tonga-tonga ni keluarga nami di tonga-tonga ni akka sektor nami di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni bangsoon naing pakyom Tuhan ngulu nami ngulu namar bisuk nagabi mabuan hadamiun paturu dalan akalas ni roha jalan apa sautol lomo ni roham gabi sonang mahami Tuhan so haribu-ribu di nguluon mardame sonak kami laho madelani jala gabi akatar pasu-pasu kami Tuhan atong dinahurang abisuk kami Tuhan sailehono muma todim todi porbadiai asa ima manorangi roha doho pikiran nami laho patupahon nani halomohom upatuduho kami noni sia sudina sa panggulmi ton di nguru nami pasu-pasu muma tu harwas ni huriam naromar saur di bagasan hatam di arianon asa mulak nasida Tuhan majalo habisuhon nasyakwai jala boy matuhan buanon nasida diri nasida akan namar bisuk gabi pasu-pasu nasida Tuhan di tonga-tonga ni keluargana
di tonga-tonga ni nahumadiang. Jala gabi mardame sonang keluarga nasida. Jala mardame sonang nang di tonga-tonga ni akka parsaoran nasida. Lausong ni mali Tuhan di tonga-tonga ni huriamon. Asiro ham Tuhan kuboto hamido gudang do akka hahuranga do tagalion nami di tonga-tonga ni akka na mamakke silehol-lehom mudihan. Dohok na patol hason sia silehol-lehom mi Tuhan. Alani urupi mahami Tuhan. Urasi mahami jala sa dosa nami. Asatung kuatu si kami. Jala huboto kami. Alani pinay baruho kami. Marhiti tordimi. Gabi akan marbisuk mahami. Na makanguluhon lomo ni roham. Hutangnya ko kami Tuhan tua dopam. Siya tonga-tonga ni ruas ni huriam. Na mangadopi paru kilon na dok. Alani akka parsahiton na ni ainasida. Parsahiton na manahon Tuhan. Dohok parsahiton na sedang di dalam inasida nuaing. Naikon de opname. Laos songonima naikopea di podoman. Ale laos mungkin do parsahito Tuhan na bui di buah-buah tonwaing dia kapardalanan ninguruna. Asiro ham Tuhan sai daoni nasida. Leho kahipason tu nasida. Pasu-pasu akka ubat pangubation na jinalo nasida. Papos rohan nasida Tuhan. Mangasahon asini roham sai na jupangan dihahisaron dohot dihahipason nasida. Lausong ni Tuhan hutangnya ko kami ruas ni huriam nang akaparhaladom Tuhan na marukil nuaing binahin niya kanamasa na nilupan nasida ala niya kaparsirangan di hamatian Tuhan ala niya kapersoalan ni ngudu dia kahamauron na niadupan nasida ala niya gudang kapangalaho naso ni halomohom manang gudang ali Tuhan pangalaho na mungkin mamakingudu na Tuhan tuak ka naso ni halomohom. Ali Tuhan nami hodo sipati udara di kami. Jala hodo sipati udara di kami Tuhan. Hodo na pangapul na sumuro. Ngato ngapuli marohan yak kana marsak. Saileho ma Tuhan todim todi porbadia. Laho manurangi rohan yak kadongan nami naung lidu. Jala patuduhonomu Tuhan. Akka nabui laho patududalan. Asa gabe di boto dalan lomo ni roham. Asiroham Tuhan. Di baga sesudia kapakubasyon nami dohot kapangulaw nami. Di ulaw nami di siap hari Tuhan diragam-ragamnya ke ulaw nami. Say paso-paso muhami di gugu dohot las niroha. Patawa muhami Tuhan laho patupahoni. Asa ho parbuy ho kami Tuhan parbuy na dinggan nani halomohom. Jala gabi paso-paso ni ali Tuhan tunguru nami. Laos songon itu na humalia kami. Ale laos pakyon nami may Tuhan laho pasangapoko. Di tonga-tonga ni nguduon. Asiro ham Tuhan. Sahatu tangamu ma di sudi nasa panggulmito di ngurunan. Sai lomo ni roham manasauk di hami. Jala jol mana marbisuk mahami di sudi nasa panggulmito di ngurunami. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan si hokop jala si padua kami. Amin. Tapuji matuhata mari de mahita laos tapasahat ma piliat. Padego
tatangyak koma pilihan naung tapasahati. Adi di bata ama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Upasahat kami masyan na nilehom mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasiak kami pilihanon pati bulhok karajom di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim asala putadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami asalam girigir kami adok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Adi amanami na di Banua Gijang say pinarbadi amagwarmo say Roma harajom say saut malomoni roham di banatong osongon na di Banua Gijang lehom matuhami sa dariok kangudua siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tu kami una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapaso-paso si Tuhan debata mula mahamu di bagasad dami. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakod Tuhan debata mabukina tuho jala asi marohana midaho. Di padopakod Tuhan debata mabukina tuho jala di pasaorhom madamena tutod di munabi. Amin. Tuhabun kama nami, dohot ina nami, sudi mahita narotu bagas coroon, naong marsaur di bagasan goarni tuhata. Di bagasan naong tajalo, parsauran nauli nabadia siya tuhata. Dia kapakubasian nami siya tonga-tonga ni parhalado ni huriata. Siyan paddita, si tua dohot sudi na makubasi di tonga-tonga ni huriaon. Di parminggota di minggu jam 11. Kupasahat kami mauliati gudang Tuhamu akamang dohot tamu kenang di parsaurat tanaulion. Di pasu-pasu tuhat tama parsauranon. Laho mangguhi rohata di bagasan pos ni rohata. Saya di lehot tuhat tama habisuhod di hita tujuan niari. Di pasu-pasu hita saluhutna. Alani lehonon nami matu hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Mauliati.
Oh, enggak. Dan